When I was younger, I made monsters. I didn't draw them on a page or mould them out of plasticine, no. I made monsters with my rage. And I would drag darkness from the pits of people. I knew every trick and hack, and I'd manipulate and humiliate like a puppeteer on crack. You see, I learned that from my father. He made a monster out of me. Tá cinse ghéarchéim ó thaobh na mheabhairshláinte. Sílim go gaiimiid a bheith agrú mar pobl ina nnéadan, tháinig ar bhealach cibhlann siad. Níl muid a géirí go am treideann seo, tá muid a géirí áit na cosla seo cruthú, áit na ar féidirlinn teach le chéile agus leis a thuirt dúin héan, leis difriúil óna bhfuil siad a tuairt amach ins na chemists. Níl rud a bí níos táhachtaí in sa saoil seo i mhaibhairil na pobl, so sinna céad rud, go bhfuil pobl do dhaoine ag teachtain seo, ag deanú maithe libre le chéile, ag tógáil rudaí le chéile, ag déile le fábanna le chéile, agus ag lemann tear na hurdles like atá roin. And Mary Jo from Youth Action is here as part of the group. Can I go over Galan Amsharha to PPR, Participation in the Practice of Rights? Is eagraíocht chearta daonna agus bíimiid amon factis le pobl, hartar cuasaí mheabhairshláinte, ag obair le chefií, ag obair le daoine gan jíjan, daoine gan income. Where does the rudder be? Where name is that? Ruthú an Gairdín seo ar Mion Des Wilson. Sagart ónáid seo a bhí amon liberation theology ar fá céigh bhliain in sa ceantar seo. Agus an mion sin suair an náhabar é deanna a fitse fuite fríd. A han rud a deanamid agus go háirithe in sa géal phobal. An príomh fáibatán ó thaobh na mheabhairshláinte nach bhfuil na húdarísí ag éisteacht le na dhaoine atá ólas acu ar na fáibanna sin. Agus tá caint faoi daoine bhfuil fáiban na mheabhairshláinte acu, daoine atá codú, daoine atá ag deanú an obair seo ar an talú, daoine atá ag éisteacht le dhaoine lá né le. Níl na húdarísí ag éisteacht, tá aithin rud eagraithe ó thaobh go dté an fáibatá an leat, agus gan céist a chur orthu héan, go dté na fáibanna bhfuil déine cruthú. So go dté dheanamid fao sin, an ghlacamid leis nó an eagraíomid le rud ag an deanú faoi, agus maithimid déine go tógann tú an pobl agus go deanann tú rud faoin na cuasaí sin mar rimid go deá. Tá muid bra ábalta an pobl hartar an Gairdián seo, bra ábalta go bí rud a deanú, is méanlann a deanú, agus níl de dhé ó am go ham le rá le dhaoine bogadh amach as a bhealach, nó codú a thuirt. Tá muid le go teacht ó coolraí difriúil le fáibanna difriúla, ach tá rud amháin idir na lig is pobalmuid a buin an soltas an áid seo. Níl rud a bí a fásan seo atá fásan níos fearr ná an pobal é héan. Seán. Fresh. Le.